Sus las bartas de Sent Bartomiu, l'Ador qu'avè desmairat, qu'èra sortit de son lieit. E i avè aiga de pertot. Entre lo cèu e l'aiga, que despassava just de l'aiga lo cap deu burguèr, deu palhèr. E aquí dessús, entre cèu e aiga, tres bèstias que s'èran arrefugiadas. I avè un hasan, un gat e un guit. Lo hasan, roge de malícia, que cridèva: «Querequequé! Qu'èm tot fotuts! Qu'èm tot fotuts! Qu'èm tot fotuts!» A costat, i avè un gat. Un gat qui n'aima pas briga l'aiga, que hasè la gròssa esquia, que harishava lo peu, e que disè: «Que va mau, que va mau, que va mau.» E a costat enqüèra, i avè un guit. E los guits que saben banhar, que saben nadar, e que se'n fotè de l'aiga, eth. E que disè: «Panquèra, panquèra, panquèra.» Qui a dit que las bèstias ne saben pas parlar? Los qui ne comprenen pas lo gascon, vertadèrament.